Ялта паян ферма хуҫалӑхне кам патшалӑх пулӑшнипе, кам хӑйӗн вӑйӗпе ҫӗклет. Ҫӗмӗрле районӗнчи фермер ятарлӑ грант та илнӗ. Нумай ҫул тухӑҫӑн чылай пайне хуҫалӑха малалла аталантарма уйӑрса пынӑ. Паян вара вӑл районти пултаруллӑ фермерсенчен пӗри. Чӑваш Енре 2 ҫул ӗҫлекен пуҫлакан фермер программӑпа Алпар фермера миллионшарлӑ грантпа тивӗҫтернӗ. Ҫавна май хресченсем ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа аталанма пуҫларӗҫ. 1 миллион нумаях мар пулин те, вӑл е техника, е выльӑх-чӗрлӗх, е ытти продукци туянма май парать. Ҫӗмӗрле районӗнче патшалӑхран пулӑшу илнисем нумай мар. Пӗлтӗр пӗрре, кӑҫал иккӗн вӗсем. Грант илнипе пӗр енчен пит лайӑх. Ялта кам выльӑх-чӗрлӗх усрасшӑн. Халӗ пак трактор ҫине илсе ҫакрӑм. Ҫав грант укҫипах илнӗскер. Правда, алӑран илтӗм. Укҫа мӗне ыттисе валли та кӗт хӑварас тесе. Кунта хӑйӗн кун 10. Тепӗр пайӗ кунта. Хӗлле валли кайла ҫакатпӑр. Питӗ лайӑх япала. Лерех, ну мӗнле калас, яла валли пит лайӑх гранчӗ. Ӗҫлекен ҫынна кам ӳркенмесессӗн. Ӗҫлеме ӳркенес ҫук. Виталий Николаевич Саланчӑкра ҫурт лартсанах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетнӗ. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫне вӑл пӑрахман. Пушшех грант илнӗ хыҫҫӑн аталанма тытӑннӑ. Паянхи куна унӑн хуҫалӑхӗнче 17 шултра выльӑх. Вӗсене вӑл ютран илсе килмен. Аякри выльӑхсем пирӗн патра ытлашши вӗсем мӗн туса каймасть. Ҫав териех аталанса каймасть. Вӗсене каллех пӑхас пулать. Вӗсене валли, мӗнле калас, ыр кӑмӑл тунӑ врач кирлӗ. Каллех тем те пӗр тултараҫ, уколӗ темскерӗ. Даже юнашар районсенчен илсе килнӗ выльӑхсем или хамӑр патри кайса панӑ выльӑхсене аталанма страшно йывӑр. Пирӗн кунта кругом йӗри-тавра вӑрман, вӗсен унта уй. Фермине те вӑл кил таврашӗнче йӗркеленӗ. Кунтах сарай, анкарти вӗҫӗнче утӑ упракан вырӑнсем. Тӗллевӗсем унӑн татах пысӑк. Тавралӑхри ҫӗрсене илсе хуҫалӑха пысӑклатасси. Вӑл ӗнтӗ ҫав конкурсра выляса илчӗ вӑл. Ӗҫ пуҫлакан фермер. Унӑн япӑх мар аталанса пырать. Хӑйӗн хуҫалӑхне вӑл аталантарса пырать малалла. Ӗне йышӗсене те ӳстерет. Ҫавӑн пек ӗнтӗ сӗт вот парассине те ӳстерсе пырать вӑл. Техникине илме май пулчӗ ун хӑйне утӑпа тата курӑмпа тивӗҫтерме. Виталий Николаевич ял урамӗнче йӗркеллӗ ҫул ҫукран пӑшӑрханать. Акӑ паян та вӑл ирпе сунӑ 60 литр сӗте парайман. Ял варри пылчӑклӑ пулнӑран транспорт кӗреймен ун патне. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.